Кәаӷьына, узыцыркьуеи, ушьапы хҳәацыма? Сеимааҿы сшьапы аӡы аӷьаллахеит. Нас ахәшә ахьумшьӡеи? Иахьысшьит, аха уеизгьы исыхьуеит. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа. Бзиара жәбааит. Бзиара жәбааит. Кәаӷьына, ушьапы ухьуазар, анбан ҿыц узҵару? Ааи, исҵоит. Ахьаа сԥырхагаӡам. Ус анакәха, ҳалацәажәап анбан е. Анбан е? Еснаҭ еимаа ҿыцк Аишьа дцон дибарц иҩыза Грышьа. Ерцахә ашәарыца Леуа ибеит адомбеи ду шнеиуаз. Леуа даҩсит адомбеи, дизцеит ахьча Назарбеи. Жәҩанаҿ аеҵәа лашон, адәы аҟны аҿар кәашон. Ешыраҟа ихы рханы дцон Еликәа деиханы. Аинцәыш иашуеит, ихәыҵоуп анышә, егьа ҟанаҵаргьы иахьуам ақьышә. Кәаӷьына, ушьапы уажәыгьы иухьуама? Мап, анбан е ахьынӡасҵаз исыхгеит. Анбанҵара хәшәызаап. Ҳәарада, ихәшәуп. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан е. Ашәа «Аеҵә шаша». Есма сҩыза гәакьа лоуп, Есма дсыуп, ҳаиқәлацәоуп. Ажәҩан аҵаԥшра ҳгәаԥхоит, аеҵәақәа ҳаԥхьаӡоит. Ажәҩан аҵаԥшра ҳгәаԥхоит, аеҵәақәа ҳаԥхьаӡоит, аеҵәақәа ҳаԥхьаӡоит. Аеҵәақәа рацәаӡоуп. Аеҵәақәа рацәаӡоуп. Насгьы дара ихараӡоуп. Насгьы дара ихараӡоуп. Аха иреиӷьаҳшьоит руакы. Иарбан уи? Иалаҩашьаӡом ҽакы. Аха иреиӷьаҳшьоит руакы, иалаҩашьаӡом ҽакы, иалаҩашьаӡом ҽакы. Аеҵә шаша, аеҵә шаша, иагьӡаҳамбеит баша-маша. Аеҵә шаша, аеҵә шаша, иагьӡаҳамбеит баша-маша. Аеҵә шаша укаҷҷала, ҳа ҳгәы иахәо ҟаҵала. Аеҵә шаша укаҷҷала, ҳа ҳгәы иахәо ҟаҵала.